Keta haluha like, karik ita-boot sira gosta vídeo ida-ne'e, fó komentáriu, se iha krítika no sujestaun ruma. Subscribe no hanehan butaun notifikasaun, atu nune'e labele lakon informasaun foun husi ami. Vítima inséndiu iha eis-Merkadu Comoro hetan apoiu esponja husi organizasaun arte marsiál. Apoiu ne'ebé organizasaun IKSPTL Kera Sakti fó ba vítima sira atu hakmaan sofrimentu vítima sira-nian hafoin inséndiu iha loron 29 fulan Jullu tinan ne'e. Vítima ne'ebé hetan apoiu husi organizasaun Kera Sakti hamutuk família 144. Koordenadór Kera Sakti munisípiu 12 no RAEOA, António Rangel Pinto hateten, IKS Kera Sakti foti inisiativa halibur malu, tau hamutuk forsa tulun vítima sira hodi hakmaan vítima sira-nia terus. Sentidu ida-ne'e mak ami na'in hira hanoin katak presiza duni ita na'in hira hanesan timoroan tomak atu tulun duni ba ita-nia belun sira ne'ebé hetan dezastre ida-ne'e. Tanba ne'e maka kondisaun ne'ebé ami sente katak todan tebes ba ami, maibé buat ne'ebé ami iha, buat ne'ebé ke ami-nia kapasidade, ida-ne'e mak ami tenke hato'o ba belun sira ne'ebé afeta ba dezastre ida-ne'e. Ha'u hanoin katak ninia folin la boot, maibé sentidu hanesan família boot timoroan, ami hanesan organizasaun ida mós iha sentidu solidariedade, ami hodi netik sasán ki'ikoan ida-ne'e mai atu bele hakmaan ita-boot sira-ninia todan ne'ebé imi hasoru. Nune'e mós reprezentante Prezidente Kera Sakti Samuel Guterres hateten, apoiu ne'ebé organizasaun fó halibur husi sanak organizasaun Kera Sakti nian iha munisípiu sira hodi tau hamutuk no fahe ba vítima sira. Depois de akontesimentu inséndiu ba ha'u-nia inan-aman sira, ha'u-nia kolega sira, liuliu eis-Merkadu Comoro Sentru ne'e hetan inséndiu ne'ebé sai vítima. Ami dadeer, ami to'o kedas iha ne'e para atu haree situasaun sira-ne'e. Maibé, fila fali ba ami-nia kondisoens, ami-nia ne'ebé iha, ami buka meius para atu ajuda tuir ami-nia kbiit. Tanba ida-ne'e maka, depois de semana rua, karik ita haree sei kleur demais, mas se ami konsege akumula ajuda sira-ne'e, maske uitoan, ki'ik liu, mas ha'u fiar katak bele hakmaan. Ami fiar katak liuliu organizasaun IKS Kera Sakti la, ami fiar katak ho uitoan ne'e, mais ou menus sei bele hakmaan. Ami la konsege para atu halo kompleta saida mak ita-boot sira sente. Maibé governu, NGOs internasionál, nasionál, depois partidu polítiku, agradese boot tebes tanba sira tama ona para atu ajuda. Ida-ne'e agradese tebes, ita-nia servisu hamutuk nafatin. Ida-ne'e grasa ida ba ita-boot sira, korajen nafatin, katak ita hotu sempre ajuda malu. Esponja ne'ebé organizasaun IKSPTL Kera Sakti fó ba vítima sira hamutuk 120 iha faze dahuluk, no iha faze daruak sei fó apoiu hanesan ba vítima sira ne'ebé seidauk simu. Tuir dadus, vítima husi inséndiu ne'ebé akontese iha loron 29 fulan Jullu tinan ne'e hamutuk 168. Felicitas Borges, Elu Gaio, GMN.